Thayo mwancho morigaria habangina bekanise gya Adventista kurwa station ya Riotero awe inseki ombike manyekene buna Women Ministries niko bana baomera na kanisa iyo ye Adventista kutoka sensemo ya Kiareni hase bunge ya Kitutu cha South ase county ya Kisii omusangirekano yo ene kyomo basorero hase umurandia Pastor Mainye anyara ko bakago ikirana na kubwato kesegeto wochiase abasubati abega ko ene kyabuna ngo chabaramo kubwatira na bune nchire moyo chigo ikirania emeroberio ye kikanisa napo igoko konya ringa Nyasaye kogendera ase nchirenge nebo bangina oyo baretamo abangina Korwachi district isano nemo nabo igo chikanisa 50 mo na isano nemo chigi Adventista Korwachi district ya Riotero oyo korekana ase kanisa ya Kiareni Erinseye district ya Nyasore egotoka ime ward ya Marani ebunge ya Kitutu Church North. Pastor Ezekiel Mainye nere urenge omokwani omonene yaso musangirekano iyo oru enkwana yo gusegeta guchasa abangina nabo igo Alice Busubuli oromoteri nabo igo Morai arwa esegeto guchasa abangina komotoga Nyasaye butambe asenchira ya matera olinde tonyoro boseseniwa okurwa sole uno musombo Mariam aikaransa sama gorao Yesu nera kanyoro boseseniwa kurwa sole Nyasaye nabakungwa ba Yesu bakire kurwa kingo chance as station yeye olinde toikaransa sole nainde twebere kurwa sole Nyasaye Nigondo Morai Women Ministry as district ya Nyasore aende nigondo Moteria as station nigongo segeta bakungu abaiga babe bagotera asokumu bakanyasaye amatukonsi toganyirete ubuja kwa Jacqueline Ogeto oyore omorayo monene w'abangina ase station eyo ya Nyasore oyo gusegeta abangina bonsi gotema wikena semesangirekano ya masababu neyo erinde konyora mangana maya ayakwegerwa ase mesangirekano eyo aswe station igaitwa kwa prayer band ye station na ndoyo mabasu abarai nzendereta bakumba wa station ona bunari gusabana na bokuni Nyasaye ngambiya bona segintu twapiri to kugera mangana maya abwati segeta nene Nyasaye nabwati ngomuri ya setole or especially asomwa ko ida ko abana segeta bakumba stara sinka batari gucha prayer band asimusangirikano y'abakungu tunyara kuba togo tite tusegetani tosemanye nabo bigotwana no moyo asingintu yemere muyense yanya sati bitokore nasingintu cyo kwayenya kamiri muyano Susan Osiemo nero Morai we kanisa ya Kiareni oyobo igo okera abaikera na bonsinga mbuyamono asogocha na gusangalinga neri olyo basemeria nigondo Morai we kanisa ya Kiareni na bongo segeta abanye naso kubayira nirigambi yamo n'abakungu asenyenje yogocha na asenyenje yogojo kutiganya sato konye irietari yari mukiriri wigoro togendera ko mukiriri etari ya Yesu igoro asubo mu butubwate karoto menya ta asensi Lilian Mora Getembe TV ebungene ya Kitutu Church North.